jedziemy. 445108 do ZBB. Po co do Biskupic? Ja dźwigiem wyciągam. Ile? 8 do Panewiska. Tak, słucham panią. Do Bochowca jedziemy torem lewym. Chłopca to robię, dziękuję. Siemianowice powoli można tam się przygotowywać. Ja jestem jak coś gotowy. 44209. Siemianowice było słychać. No to tak jak mówię, 44209. Jeżeli coś, to jestem gotowy. Dobrze, teraz będziemy robić. Dziękuję bardzo. Jest. Stary, 44212 się kłania. No za chwilę mechanik wjazd, tam są problemy z rozjazdem na CS1. Dobra.